Assalamualaikum and good day everyone. So today we are going to cover the last subtopic 7.2 acid-base titration. So let's have a look at the overview for this topic first. So for this subtopic kita akan tengok titration process in terms of dia punya endpoint, apa dia indicator, equivalence point. But basically kita dah dengar sebenarnya all these three terms here. Okay, and then kita akan tengok pH range juga bila acid dengan base react together untuk like different strength of acid and base. And then kita akan tengok titration curve juga. So ada 3 jenis titration curve yang kita nak tengok lah hari ni. Okay, so kalau kita tengok learning outcome, so in this particular video yang kita nak cover adalah the first one, describe the titration process, and then B, distinguish between the endpoint and also the equivalence point, and then C, how to sketch the titration curves between. Ada 3 jenis titration yang kita akan tengok later. And then untuk yang D kita akan cover in the next video. And then E, identify suitable indicators for the acid base titration. Okay, so basically kita nak tengok A, B, C dengan E lah hari ni. Okay, so the first one class kita tengok dulu titration. Okay, so titration is a procedure for determining the volume of two solution antara acid dengan base which will exactly neutralize one another. Okay, so by using a standard solution, a solution with accurately known concentration, so kita boleh determine another concentration of kita boleh determine concentration of another solution lah. Okay, itu tujuan untuk buat titration. So titration apparatus basically benda paling common kita akan tengok adalah kita akan nampak ada burette and also conical flask, and usually solution yang dalam conical flask kita akan guna pipette untuk masukkan dalam tu. Okay, so dekat bahagian atas tu burette, the solution in burette we call it as titrant, meanwhile the solution dalam conical flask pula dekat bahagian bawah tu kita panggil dia sebagai analyte. Okay, so usually secara generalnya kelas, titrant adalah solution with accurately known concentration. Maksud dekat atas tu adalah standard solution. Okay, tapi kita tak tahu volume berapa yang kita nak pakai, so kita akan titrate lah. Okay, masuk dalam conical flask. Conical flask pula usually kita akan letak solution with unknown concentration, but then with a known volume, because usually dalam conical flask tu kita akan guna pipette kan untuk letak solution dalam tu, whether kita letak 10 ml ataupun 25 ml and so on. Okay, so kalau kita tengok yang acid base titration ni, a known volume of aqueous base with unknown concentration is placed in a conical flask, but not necessarily base class. Boleh jadi kita letak acid dekat bahagian dalam conical flask tu. Okay, depends. And a few drops of indicator are added into the conical flask. Okay, so kita akan masukkan dalam analyte tu. And then acid of non-concentration pula is then added from a burette to the alkaline solution. Kalau bawah ni adalah kita punya base lah. Okay, and atas ni pula adalah acid. So yang atas ni usually kita letak the non-concentration, yang bawah pula kita letak a non-volume solution but with unknown concentration. So equivalence point. So equivalence point is the point at which the amount of acid and base present exactly neutralizes one another. Okay, so basically equivalence point ni kita akan nampak yang kita tak nampak pun sebenarnya, tapi basically the amount of H3O+ dengan amount of OH-. Okay, sebab H3O+ yang dirilis oleh acid, OH- pula yang dirilis oleh kita punya base. So the number of mole yang ada antara dua ni adalah equal, so diorang akan boleh react with one another, and then bila diorang react with one another, so berlakulah neutralization dekat situ. So bila berlaku bila amount of OH- dengan H3O+ adalah sama banyak, so the neutralization process is complete. Okay, so neither the acid nor alkali is present in excess at this point. Okay, H3O+ pula, okay, ini adalah equation lah, H3O+ dengan OH- menjumpa dapat H2O. Okay, endpoint pula kelas. Endpoint is the point at which the indicator changes color. So endpoint ni usually sama ada the H3O+ slightly higher ataupun OH- slightly higher, so that kita boleh nampak the kita boleh tahu reaction tu, okay, neutralization reaction dah complete dah. So beza antara endpoint and equivalence point is basically the amount of the H3O+ dengan OH- lah. Equivalence point, dua amount of ions tersebut kena equal, tapi endpoint
Mungkin salah satu adalah slightly higher sikit, okay? Tapi ingat definition endpoint lebih kepada at the point at which the indicator changes color. Sama ada dia terlebih sikit acid ataupun terlebih sikit base, depends. Okay, so now kita nak tengok kepada titration curve pula. So titration curve is basically a graph of pH versus volume of titrant. So pH y-axis, kita punya x-axis pula adalah volume of titrant. Depends lah volume of acid ataupun volume of base. Depends siapa yang kita masukkan dekat dalam burette. So there are 3 types of acid-base titration yang kita nak fokuskan kelas. One is strong and strong. Strong acid, strong base titration. For example, kita ada HCl dengan NaOH, kita akan produce NaCl salt and also water kat sini. Okay, so NaCl adalah salt yang macam mana kelas? Neutral, acidic or base. So since this is between strong dengan strong, so kita akan hasilkan a neutral salt. Okay, mineral strong acid weak base titration pula, contoh adalah HCl with ammonia with water kat situ. And then kita akan produce NH4Cl and also water. Okay, so NH4Cl pula adalah salt yang terhasil bila kita reaktkan antara strong acid dengan weak base. So what is the type of salt untuk NH4Cl ni kelas? So since it's between strong acid dengan weak base, so kita ambil siapa yang strong. So strong acid kan bermaksud kita punya NH4Cl adalah acidic salt blend. Okay, and then kita ada satu lagi, kita nak tengok antara weak acid dengan strong base. For example, kita ada ethanoic acid with sodium hydroxide. So kita akan produce sodium ethanoate and also water. So again, secara generalnya salt, acid plus base akan produce salt dengan water. So salt dekat sini pula kita tengok ada sodium ethanoate. So sodium ethanoate pula is apa? What is the type of salt dekat sini? So since it is between weak acid dengan strong base class, so kita akan hasilkan a basic salt. Dan untuk yang ni bermaksud in term of salt dekat sini, Miss harap sangat kamu dah ingat, dah tahu dah dia punya pH. So of course kalau neutral salt pH dia around 7. Okay, kalau acidic salt it should be lower than 7. Kalau kita akan hasilkan a basic salt, kita akan dapat higher than 7. Okay, right, so untuk titration, so ada, kalau kita tengok sini ada 4, okay, tapi sebenarnya kita akan belajar 3 sahaja. So untuk strong acid, strong base, kita akan tengok calculation part, kita akan tengok, and also graph pun kita akan tengok juga. Graph yang dimaksudkan dekat sini adalah titration curve dia. Lepas ni kita tengok apa dia titration curve. And then untuk strong acid dengan weak base pula kelas, kita akan fokus kepada graph sahaja, so no calculation involved. Okay, same goes to kalau between weak acid dengan strong base, we only focus on graph only, so no calculation involved. But then bila Miss cakap kita fokus dengan graph ni, bermaksud you have to know how to interpret the graph, how to read the graph, kena tahu, how to sketch the graph kita kena tahu, and then nak kena tulis apa ayat untuk explain pasal graph tu pun, bentuk graph tu pun kena pandai juga. Okay, so what about weak acid and weak base? Yang ni tak ada, kita tak belajar. Okay, no calculation dengan no graph involved. It's a bit hard untuk draw the graph. Nanti Miss bagi tahu kenapa. Calculation part pun tak perlu jugalah, sebab nanti dia macam, because weak acid, weak base ni kan dia akan involve like the pKa, pKb kan, straightforward punya calculation untuk pH tak ada dekat sini. Okay, nanti kamu tengok calculation part untuk strong acid, strong base pun is not very like straightforward. So imagine if kita kena buat calculation part untuk weak acid ataupun weak base yang involve dua tu. Okay, so now kita nak tengok pasal titration curve dahulu. Okay, so untuk titration curve class, let's have a look dekat strong acid, strong base titration dahulu. Okay, so basically on the left side, on the y-axis, we can see that sini ada pH value from 0 until 14, and then on the x-axis kita akan letak volume of titrant. So as you can see kat sini, titrant yang digunakan adalah NaOH. So daripada graph class, daripada titration curve, kita boleh tahu sebenarnya siapa yang berada dekat bahagian conical flask, siapa yang berada dekat bahagian burette. Okay, how? Kita boleh tengok dekat bahagian initial. Bahagian initial bagaimana? Bahagian yang sebelum kita tambahkan titrant. So as you can see, the pH value ni starting kita punya graph kan, kita punya pH value berada start dekat bahagian bawah. So pH value yang di measure dekat sini is the one that inside the conical flask. Okay, so since we start from somewhere dekat bawah, somewhere dekat 1, bermaksud dalam kita punya conical flask ni kita letak acid dan. Okay, so
slowly, as you can see, slowly we can see that the pH value increases because we slowly add like base masuk dalam tu kan. Sebab tu kat sini volume of NaOH added. So NaOH akan act sebagai titrant, acid pula akan main peranan sebagai analyte. Okay. So yes, yang tu NaOH kat atas, HCl kat bawah. Ini pula kelas graf yang terbalik dengan tadi kan. Okay. So tadi kita start daripada bawah. Yang ni pula kita start daripada atas. Okay. So since kita punya initially, sebelum kita masukkan any titrant, kita start daripada bahagian atas ni 13, around 13. So this shows that the one yang dalam kita punya conical flask adalah base. Okay. So dekat bahagian burette pula adalah acid dan okay. Sebab tu kat bawah ni dia tulis volume of HCl added. Okay. So kamu kena pandai lah untuk draw, untuk sketch this particular graph here. Okay. So now, okay. So kalau kita tengok kat sini, yang ni starting point dia adalah kita letak acid dekat dalam conical flask. Yang ni pula kita letak base dekat dalam conical flask. Okay, tapi we can see that they have like very similar punya shape kan. It's just that satu start daripada atas, satu start daripada atas, satu start daripada bawah. Okay, and persamaan dia adalah the equivalence point. Okay, the equivalence point terletak dekat mana kelas? Dia terletak dekat value 7, right? Dua-dua ni, okay, since dua-dua ni adalah between strong acid dengan strong base, it doesn't matter kita letak siapa dekat bahagian analyte ataupun siapa yang titrant dia, but we can see that equivalence point dia adalah sama aja 7. And apa lagi persamaan dia? We can see that this one, kalau kita start daripada sini, dia akan slowly rise and then tiba-tiba ada a very sharp increase dekat sini kan. So this is a very steep curve kat sini. Ini dipanggil sebagai steep curve dia. Okay, tiba-tiba ada steep curve kat sini and then baru dia macam slowly increase balik. Okay, meanwhile kalau kita tengok yang starting the analyte adalah base, we can see that dia akan slowly decrease because we add more acid, right? And then at some point you can see that it drop sharply. Okay, so it drop sharply and then dia akan drop slowly lepas tu. Okay, so kita boleh nampak range yang bahagian yang steep tu kelas lebih kurang je, sama je. Okay, so it is like between like 3 to 11 macam tu. Even kalau kat sini pun we can see that it is between 3 to 11. Okay, so how do we write down, how do we interpret this graph then? So kita akan bagikan kepada 4 bahagian. The first one, yang ni Miss akan interpret graph yang titrant dia adalah acid. Okay, titrant dia adalah acid. So first one, initial pH. Okay, so pH has a low value about 1. Okay, so kalau strong acid kita start lah daripada around 1 pH dia. Okay, kalau kamu start with a strong base, kita start daripada 13. Okay, so pH has a low value of 1. So Miss sambil kita tengok interpretation ni, sambil tu kita try lukis lah. Okay, so start ni 0, sini adalah 14. Sini adalah 7. Okay, so kita start somewhere dekat sini. Ni adalah 1. Okay, and then between initial pH and equivalence point pula. So we know that kalau between strong dengan strong, kita tahu yang initial dia punya equivalence point must be 7. Kenapa 7? Lepas ni kita tengok. Okay, jadi Miss just letak point, satu point dekat bahagian ni lah. Okay, tak payah besarkan sangat point tu, okay, sebab kita tak perlu tandakan point-point ni sangat pun. Okay, and then as NaOH is added, pH increases slowly until just before the equivalence point. Okay, and then when one more drop of NaOH is added, the pH changes sharply from 3 to 11. Okay, bermaksud kita try cari, let's say sini adalah 11, sini adalah 3. Okay, so the pH class, pH dia akan increase slowly daripada 1 sampai 3 tu. Okay, and then the moment ada another one more drop of NaOH is added, we can see that the pH changes sharply daripada 3 pergilah sampai 11. Okay, about 11 lah. Okay, and then barulah dia lepas tu dia akan slowly increase balik sampailah hujung like kalau you keep on adding, if you keep on adding in this case you keep on adding base lah dalam conical flask tu. Okay, so this is basically how you what? You sketch your titration curve. Okay,
And then at the equivalence point pula class. Okay, so at the equivalence point, so basically sini equivalence point tadi. Okay, so the pH equivalence point is the pH of the salt solution actually. Sebab strong and strong, kita akan hasilkan a neutral salt. Okay, so in this case, kita akan hasilkan NaCl whereby the pH of NaCl adalah pH 7. So it shows that kita menghasilkan a neutral salt dekat sini. Okay, so this one 7 dekat sini. So this is our equivalence point. Equivalence point is basically yang tengah-tengah antara kita punya yang steep curve tu. Okay. And then last kali class, after the equivalence point. After equivalence point adalah this part here. Okay, this part adalah the after equivalence point. So after the equivalence point, beyond the equivalence point, the pH rises slowly. Okay, so only dekat this part tadi yang dia akan rise sharply lah. Okay, kita akan nampak ada very sharp changes of pH daripada 3 terus directly pergi kepada 11 dekat situ. Okay, and then nanti kat bahagian ni, ini adalah pH y-axis kamu, and then yang ni adalah volume of, in this case adalah volume of NaOH milliliter. Macam tu. Okay, jadi kalau kamu starting kamu adalah daripada base class, you are adding acid into your base, so terbalik lah. Okay, so this part pH has a high value about 13. Okay, and then as HCl is added, the pH decreases slowly until just before the equivalence point. Okay, and then when one more drop of HCl is added, the pH changes ataupun the pH drop sharply from 11 to 3. So kena ubah lah this part, terbalikkan je. Okay, so the pH berapa pula? Ini sama je, yang ketiga ni sama. And then after the equivalence point, so beyond the equivalence point, the pH drops slowly. So kena tahu, okay, kamu kena tengok betul-betul yang diberi kepada kamu tu siapa titrant, siapa dia punya analyte, right? Okay, dan kalau kita tengok pula, yang ni adalah antara strong acid dengan weak base. Strong acid dengan weak base tadi kelas, kita akan hasilkan acidic salt, right? So acidic salt, the pH of the acidic salt adalah below 7. So kita akan expect the equivalence point should be below 7. Okay, so something macam ni pada kelas. So yang ni kita punya titrant adalah acid, the weak acid, sorry, the strong acid. Sebab tu kita nampak sini almost 0 dekat sini. Okay, so again konsep yang sama, dia akan slowly increases as you put more base dalam tu. Okay, tapi of course value dia punya, since equivalence kita menghasilkan an acidic salt, so of course the curve part, sorry, the sharp curve part akan berada dekat range yang berbeza compared to yang tadi. Yang tadi range dia adalah 3 to 11 kan, 7 dekat tengah-tengah. Yang ni pula apa range dia? Adakah masih lagi 7? Sepatutnya tak lah. Okay, so kalau kita tengok kat sini kelas, okay, jadi we can see that starting the 0 kat sini, so bermaksud HCl is the one in the conical flask, meanwhile ammonia pula yang dalam burette. Okay, so the equivalence point dekat sini, it is about 5. Okay, so kalau kita kena interpret this data, the titration curve, so basically the pH has a low value, solution in conical flask is a strong acid. So between the initial pH and equivalence point, so as the ammonia is added, so lebih kurang sama je cara kita interpret the data, the graph. As ammonia is added, the pH increases slowly until just before the equivalence point. When one more drop of ammonia is added, the pH changes sharply from mana pula? From, masih lagi 3 kelas, tapi dia sampai 7 je. Okay, from 3 to 7. So at the equivalence point, the pH the pH at the equivalence point is the pH of the salt solution. In this case, since kita hasilkan an acidic salt, therefore kita akan dapat around pH 5 lah, dia punya equivalence point. Okay, so after the equivalence point, beyond it, the pH rises slowly. Okay, so kalau kita draw ni, so again sekali lagi starting kita strong acid dekat bawah ni, and then dia sampai jap 3, tapi 3 dia akan sampai jap, kalau ni 14, ni 7, ni 0. Okay, so sini 3. Okay, so dia akan naik sampai 7 macam tu. Lepas tu dia akan slowly increase balik. Okay, so dia punya sharp curve tu pendek lah compared to yang strong dengan strong. Dia macam half kan, dia punya sharp curve tu half of the strong dengan strong punya. Okay, so this one is dia punya the equivalence point, which is about 5 dekat situ. Okay.
Yang ni about okay, tak apa, mesti letaklah yang tu. So kamu akan dapat something macam ni. Okay, and then next one class kita tengok antara weak acid dengan strong base pula. Okay, so weak acid dengan strong base, kita akan tengok apa ni. So weak acid, strong base, kita akan hasilkan a basic salt then, kan? Basic salt. So kalau basic salt, so the basic salt pH dia adalah above 7. So kita akan expect the equivalence point untuk yang this graph here, it should be above 7 then. So berapa? Okay. So kat sini kita akan guna contoh acetic acid with sodium hydroxide. Okay. So again, sekali lagi, starting point kita kat sini daripada bawah kelas, bermaksud kita punya dalam yang analyte kita dan dalam conical flask is an acid. Okay. And then we slowly add the NaOH yang ada dalam burette. So the pH ataupun the equivalence point pH adalah around 9 dan. Okay. So I'm not sure if kamu dah nampak trend dia. Nanti kita akan try gabungkan all the three curves together. Okay, so initially the pH is about 2.8. So it has to be higher than 1 class. So about 3 tu okay je. So weak acid, pH dia like selalunya above 3 dah lah. Okay, so pH is about 2.8 because acetic acid is a weak acid. So between the initial pH and equivalence point, so again you can see that the way dia tulis kat sini sama aja. Okay, so as the NaOH is added, the pH increases slowly until just before the equivalence point. So when one more drop of the NaOH is added, the pH changes sharply from mana pula sekarang? Is from 7 to 11. Okay, so at the equivalence point, the pH at equivalence point is the pH of the salt produced in the solution. In this case, kita hasilkan the CH3COONA, which has a pH of 9. Therefore, ini considered sebagai basic salt. Okay, so after the equivalence point, beyond equivalence point, the pH rises slowly. Alright. Okay, so okay, sebelum kita pergi kepada indicator, so basically class, kalau Miss gabungkan ketiga-tiga graph tu tadi, so kita ada strong acid, hopefully kamu boleh nampak ni, strong acid, strong base. Okay, so ini Miss buat, okay, Miss harap boleh nampak. So ini Miss semua Miss start daripada acid lah. Okay, start daripada acid, because senanglah supaya kita senang compare, supaya graph kita nampak semua lebih kurang je. Okay, so sini adalah pH, sini adalah volume of base. Okay, so sini 7. Okay, jadi kita punya kalau kita tambah, start dah tambah base, kita punya pH akan start increase slowly kan, increase slowly, and then the moment dah sampai dekat, like ada satu drop yang kita dah mendekati equivalence point, we can see that dia akan ada sharp increase sampailah about 11. Okay, and then baru dia akan slowly increase balik bila dia dah go beyond the equivalence point. Okay, so basically sini 7 class, and then you can see that this one here is about 3, and then this one here is about 11. Okay, meanwhile kalau kita pergi kepada strong acid, weak base, ini Miss draw pendek sikit lah. Okay, so yang bawah ni Miss buat weak acid, strong base. Okay, so seperti macam ni. Okay, so again untuk yang strong acid, weak base, kita akan start daripada bawah sikit. So ini 14, ni 7. Miss fokus dengan 0, 3, 7, 11. Okay, so yang bawah ni pun 0, 3, 7, 11, and ada 14 ke atas ni. Okay, so fokus kita lebih kepada 3, 7, 11 class. Okay, so kalau untuk strong acid, strong base, equivalence point dia adalah 7, dia punya sharp curve adalah between 3 to 7. Okay, meanwhile strong acid, weak base, kita tahu dia punya equivalence point should be lower than 7. Okay, jadi dia punya sharp curve class, it has to be between
3 dengan 7 dan. Okay, so kita ambil yang bahagian bawah tu. So dia akan slowly increase. So the moment dah sampai 3 tu, the moment dia nak sampai equivalence point, dia akan ada sharp increase dekat sini. Okay, sampailah 7. And then baru dia akan slowly increase balik. Okay, so dia punya equivalence point dekat sini adalah 5 dekat sini. Okay, meanwhile, kalau yang weak acid dengan strong base, okay, so starting point kita dah tinggi sikit lah sebab dia weak acid kan. So it should be around 3 macam ni. So dia akan again sekali lagi, dia akan slowly increase, okay. So the moment dia dah nak sampai equivalence point, the moment dia dah mencapai equivalence point, dia akan ada sharp increase between 7 to 11. Okay, 7 to 11, and then baru dia akan slowly increase lagi. Okay, so between 7 to 11 tu, yang bahagian tengah-tengah tu, itu adalah kita punya equivalence point, which is 9. Okay, jadi value yang paling senang nak ingat adalah 3, 7, 11. Okay, so 311 would be antara strong dengan strong. 37 would be antara strong acid dengan weak base. Meanwhile 711 adalah antara weak acid dengan strong base. Okay, tapi kena tengok betul-betul soalan kelas. Again, Miss nak mention kat sini, always take note of the siapa analyte, siapa burate. Siapa analyte, siapa titrant. Okay, so because it depends on siapa titrant, siapa analyte, kita punya titration curve starting point dia, it might be daripada bahagian atas ni, and then dia terbalik je lah compared to yang ni, yang ada kat sini. Okay, so boleh jadi dia akan start daripada bahagian atas. Okay, so I think we'll stop here dahulu kelas. So we'll continue on the indicator part later on, sekali dengan calculation part in the next part. Okay, bye bye. Assalamualaikum.